الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون فأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله وطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون السلام قولا من رب رحيم
فامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرعكم في الأرض وإليه تهشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Today's Majlis is sponsored for the salsa of the following Marhumin: Karmali Hassan Yarjani, Amir Ali Jetha, Zulfikar Karmali Yarjani, Abdul Karim Al Lita, Sajjad Karim, Haji Hassan Ali Ghulam Hussain Sabur, Abdul Ghulam Hussain Sabur, Asghar Ali Jabri Mawani family, Akbar Ali Amarsi Ali Bai, Roshan Ali Mauji, Ghulam Abbas Nasser Asaria, Fatma Bai Mauji, Shirin Banu Ali Bai, Abbas Ali Nazari, Piyar Ali Merari, Qasim Al Rajani family, Fazal Nanji family, Kareem family, Zaygam Danji, Fida Hussain Rajani, Akbar Ali Moldina, Nargis Bai Moldina, and Nargis Bai Al-Arakia, Ghulam Hussain Moldina, Rajib Ali Moldina, Ghulam Ali Sulaiman, Sugra Bai Ghulam Ali Sulaiman, Amina Bai Moldina, Yusuf Ali Moldina, and Kul Marhumin that are buried here in Leicester. Al-Fatiha. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي أن هدانا الله. لقد جاءت رسول ربنا بالحق. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا والنبينا ومولانا أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبه آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. وصل على صاحب الدعوة النبوية وسولة الحيدرية والإسمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والصبر السجادية وآثار الباقرية
ومآثر السارقية وعلوم الكاذمية وهجج الضوية وجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية والقائمة بالحق. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل وليك الفرج. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم ومحكم كتاب المجيد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم وقولوا للناس حسنا. صدق الله العلي العظيم. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. One day, a Baghdadi businessman came up to Hazrat Bahlul and said, "Sir, Sheikh Bahlul, give me advice as to what I should buy that would benefit me most." Hazrat Bahlul alayhi salam said, and he replied by saying, "Buy iron and cotton." The man went away and did so, and he bought a lot of iron and cotton and stocked them. Now, just a few months later, he sold them and gained a lot of profit. Again, he met Bahlul, but this time he said, "Oh, crazy Bahlul, what should I buy that would benefit me most?" This time, Hazrat Bahlul said, "Buy watermelon and onions." And the Baghdadi businessman went and spent all his entire savings worth of watermelons and onions. Just a few days later, they all rotted and caused a lot of harm. Now, the businessman immediately sought out Bahlul and said, the first time I came up to you, you gave me really good advice. You told me to buy iron and cotton. I profited a lot from this. But the second time, what kind of advice did you give me? All my wealth was destroyed. Bahlul said, the first day you addressed me as Sheikh Bahlul, and since you addressed me as a wise person, I advised you according to my wisdom. Now the second time, you called me crazy Bahlul, so I advised you like a crazy person. The businessman was ashamed of himself and understood what Bahlul was trying to tell him. Now the moral of this story is that we should use our language properly, and that words are powerful. We should really be careful with how we use them. Humans are social beings. We use language to talk with all sorts of people. And so language is important, and so is the way in which we use it. Please recite one last word. اللهم صل على محمد وآل محمد. So today I have titled my Majlis, The Way We Should Use Our Tongue. And in the second chapter of the Holy Quran, Surah Al-Baqarah, in the 83rd verse, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, and speak to people gently. Now there is no doubt that when a person speaks, he is easily recognized by and known for who he is. Now, which is why Amir al-Mu'mineen, Imam Ali alayhi salam, has said, تَقَوَّمُوا تُعْرَفُوا فَإِنَّ الْمَرَى مَخْبُوءٌ تَحْتَ لِلنِّسَاءِ. The meaning of this hadith is speak so that he may be known, since man is hidden under his tongue. Now here Imam Ali alayhi salam is saying that when a man speaks, his real self is easily assessed. Now, in a study involving 223 middle schoolers in Missouri, researchers asked and observed the students about their contact to profanity in the media, as well as their attitudes about swear words and their inclinations towards aggressive behavior. The scientists here measured both
physical aggression by asking students whether they hit it, they kicked, or they punched, and also relational aggression by asking them whether they gossiped about someone to ruin their reputations. The researchers found that the more children were exposed to profanity and foul language, the more likely they were to use swear words themselves. And those who use profanity and swear words, and they were more likely to become aggressive towards others physically and relationally. The lead researcher, Sarah M. Coyne, a professor of family life at Brigham Young University in Utah, said from using profanity to aggressive behavior, it was a pretty strong correlation. This goes to show how much of a powerful link there is. Please recite Allah Subhanahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. This goes to show how much of a powerful link there is with using abusive language in our life to aggressive behavior towards others. Which is why there is definitely can't be no surprise when the Holy Prophet ﷺ has said, surely Allah subhanahu wa ta'ala does not like obscene language and abusiveness. Now, let's talk about a science experiment. Now, that's by Dr. Masaru Emoto. Dr. Masaru Emoto is a Japanese scientist who claims that human beings are made up of 70% water, and also says that words and intentions can affect the molecular structure of water. But Dr. Emoto concludes that the manner we treat and communicate with others has a positive effect on the whole on our world. Now, in this experiment, Dr. Emoto placed 2 portions of rice in 2 containers. On one container with of cooked rice, he wrote down "thank you," and that is known as the positive container. On the other one, which is called the negative container, he wrote "you fool." Now, he then instructed school children to say what it was said on the containers out loud every day when they passed them by. Now, many similar experiments have been repeated in other settings and homes, myself and my family included. We placed cooked rice on containers, and every day we did something similar to Dr. Emoto, and we used to say to the positive container, we kept on saying like words like fantastic, amazing, good, excellent, and on the other container we used to say other stuff as like, for example, bad, rotten, evil, horrible, etc., etc. Now, Dr. Emoto's experiments lasted for around 30 days and hours 14, where we said those words to the rice in the containers every single day and produced positive or negative energy. After 30 days in Dr. Emoto's experiment and 14 days and hours, the rice in the container with positive thoughts and intentions had barely changed and only worsened much slower. But in the other hand, with the negative, in the negative container, there was a lot. It was very moldy, rotten, and it worsened much quicker. Although this experiment supporting Dr. Emoto's claims was cited in several books and articles, the evidence has still been said to be purely anecdotal, and that there haven't been any controlled studies or scholarly publications supporting his work. Therefore, more research into this is needed. Now imagine if words, intentions and thoughts can have such an impact on rice which has water in. It has such a big impact. Imagine the impact on human beings who is made of 70% water for the whole
entire lifetimes instead of just 30 or 14 days. Now, the results can be universal to our Imam. Now, there is a story of Imam Hassan and a man from Syria. So, a man from Syria once came to Medina and saw Imam Hassan alayhi salam. Then the Syrian man started abusing Imam Hassan alayhi salam. Now, the Imam just waited until how long it took until the man was tired. Now, when the man got tired, the Imam Hassan alayhi salam treated him with so much kindness and respect. He said, "Oh Shaykh, it appears that you do not know the greatness of the members of the Prophet's family and my position. People must have explained it all wrong. Come along with me so I can fulfill all your requirements and desires. If you need a horse, I can give one to you. If you are hungry, I can feed you. If you are without a home, I can provide you, and shelter can be provided. If you need clothes to wear, I can get that for you. If you need religious guidance, I can provide that too. Come with me and be my guest for as long as you wish. I shall serve you. This is better than what you are doing right now." The man from Syria was shocked to see the Imam showing so much kindness and respect to him, even though he was so very rude. The Syrian now understood that what he was told about the Imam and from Syria and Muawiyah was not true. He was ashamed of himself and explained to Imam Hassan alayhi salam, "When I came here, there were no two persons that I hated more than you and your father. But now there is no one whom I love so much than you and your father." Here the Imam was able to completely change the mindset of the Syrian who hated him and his father the most to the person who loved him the most. We too can be in situations where the person is using abusive and foul language to us, and it is not always easy to sit back and respond gently, but we can always look at the way the Imam handled the situation and how he was able to influence the Syrian's behavior so positively. Before I end this Majlis with an aside, I'd like you all to recite one loud salawat. अज़दारो एक ज़माना में एक आशिकान अबुल फजल अब्बास था जो हर वक्त गाजी अबुल फजल अब्बास के मसाइब बयान करता था जो हर वक्त गाजी अबुल फजल अब्बास के मातम बर्पा करता था। एक मर्तबा इसी आशिक को अबुल फजल अब्बास की ज़ियारत ख्वाब में नसीब हुई। क्या देखा कि मौला गाजी अब्बास आए हुए हैं। गाजी अब्बास ने कहा, शुक्रिया कि तू मेरे मसाइल को बयान करता है, मगर ए मेरे आशिक, तू मेरा पूरे मसाइल क्यों बयान नहीं करता। वो आशिक चूम गया। वो कहना लगा, आका मेरा मौला, मैं तो आपके हर मसाइल बयान करता हूँ। मैंने कोई मसाइब आका नहीं छोड़ा। मैंने आपकी हर मुसीबत बयान किया है। मौला अब्बास फरमाते हैं, तू मेरे उस वक्त के मसाइब क्यों बयान नहीं करता जिस वक्त में गोरी से जमीन पर गिरा था, जब न कोई शहीद गोरे से गिरा था। उनके हाथ सलामत थे, अपने जिस्म को हाथ से जरिए सहारा देते थे, लेकिन हाय मेरा हाथ जो कट चुके थे। Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We are from Allah, and to Him we will return. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل